Rov qab los ntsib nej dua thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Tam sim no ces kuj los mus thaij me ntsis txog rau ntawm cov khaub ncaws no thiab yog. Ces ntawm no ces yog kuv tus muam cov khaub ncaws na. Ces no thiab ces no ces no kuv cev, ces no ces no, ces no thiab tus cov ntaub no, cov ntaub no cov ntaub kuv tus muam nquag da los tseem yuav xaws dua ib co khaub ncaws tshiab no na. Ces cov ntaub yog cov no, cov no yog siv na kuv twb tsis paub li, tsis paub los tej dua nge no kiag li. Ces no ces no ces no ces no ces no, leej twg nyiam no los kuj sau ntawv tuaj, wb mam li teb rau nej. Tus nqi li cas no los peb mam li sib tham na. Xav los twb vam koj cov khaub ncaws lawm, tsuas ib pliag mam txiav. Kuv thaij video rau niag Maiv Kaum no tas na tab sis thaij tau zoo nkauj li zoo nkauj. Ces no, ces no, ces no pes tsawg? Ob daim nyiaj ib tug. 700, 700, 700, no ib tug ob, peb daim nyiaj, ib tug ob. Lub no, lub no xaws tas mam teev. Lub no yog kuv lub na, lub no yog kuv lub na. Lub no ne, lub no 900, 900. Lub xiam no 900 no na, lub no 900 no. Leej twg xav tau no los dam maij, kuv tus muam mam li maij thiab iau kaug na. Lub no 900 no na, lub no na. Lub no pes tsawg? Lub no 900 thiab. Lub no 900 thiab no na. Lub no 900 thiab no. 900 txhiab. Lub no, lub no 1 triệu. Lub liab no. Cas? Tsis paub. Lub no. Tsis paub thiab. Tsis paub thiab ces lub no, lub no thiaj paub. Tab sis muab tso pem lawv lawm. Lub no ces muaj yuav paj no ci ci zoo nkauj. Tus loj loj no. Es li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua.